Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Sidinna Nabi hadir. Alhamdulillah. Syukur simaku lao ri arajanna Puang Allah Ta'ala. Kagai Diberi kesempatan papole sempajang sunnah sibawa gereja. Ilommani ri Puang Allah Ta'ala sempamani bembe pakkasiwiatta mancaji mattudarata. Naengka ipake mangolo matti ri siarajanna Puang Allah Ta'ala. Iko salama. Jellokeng matti onrong makkedani Allah Ta'ala. Ibadah masyar, ya ibadi, e atakku, udkhulul jannata bi ni'mati. Tamano suruga sebab nikmatku. Bahkan engka riwayat makkedai matti Puang Allah Ta'ala, tamano suruga, pega babanna suruga melo pola. Jadi napappitteki matti Puang Allah Ta'ala, utamana suruga. Sininna tomatoa hadir. Parellui pahang makkedae iyaro bete sempajang sunnah. Naparessaki tu bete malaikat. Diparessa maneng ki bete maneng. Naniga pertama diparessa, iyanaritu bete iman. Diparessa, baik galulu bete. Diparessa maneng bacaan, pakeanna, ampe-ampena, kedo-kedona. Sebelum mancaji imam, paressa maneng. Pakeang paressa. Sama-sama itu masih biasa. Dia sering baca Quran. De nawedding yaseng alewe macca. De nawedding yaseng alewe tuju. Saba iyaro baca Qurangnge tassiddi kaidah dalam ilmu tajwid, de nacocok. Dosa. Tonada engka melo ipassaddu, de ipassaddu. Engka melo ipallampe, melo ipallampe. Engka melo leppang, de leppang. Nah, jadi, diparessa de. Nah, sebagai manusia biasa, ilmu yang kita miliki, keterbatasan ilmu yang kita miliki sebagai manusia biasa, mesti engka kekurangan. Malaikat itu pun kata massempajang, de salah, de kurang. Jadi makkedai malaikat e, "Oi, engka kurang cedde mani." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Waddampengenni mani. Selamat." Makkedai si malaikat ini si paressa. Paressa si ka makmunna, diparessa bantu tidak. Songko halala moga. Lipa halala moga. Nato Yennau, nappa ipake mappuasa. Sujjadang ikocci, nappa ipake lo mattarawe, lam yadkhulil jannah. De temmau baunna suruga. Baunna suruga de temmau, apalagi melo tama suruga. Makkeda kiaga, biasa pakkadoro tu sappa, sappa dalele, podangi dalele de napahang. Dalele. Magi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Yani pake massempajang, mappuasa, pura deceng anu mapaccing. Iyanatu engka uleng yolona, engka Sabang, engka Ramalang, engka Rajja, Sabang, ero dua uleng nawerekki kesempatan Puang Allah Ta'ala paccingi ero anu pake puasa. Aga yang mana-mana, terutama ero yanre. Meloe yola lo mattarawe, meloe pake lo mattarawe, disappa ibaressa. Singa-singa sini baressa. Sebab engka anu haram, itu biasa rampe. Kalau engka tau umrah lagi haram, dibeli bolana kocci. Ko makkedai, "Labbaik, la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk." Iye Puang, engkana mai baliwi pangobbimu mancaji tamummu, de Puang gaga usompa sangadinna ikomi Puang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tongemmo." Duina mitu raya e menreka Mekka. Lisuko lakurasiri. Jadi itu dui harangi penre elo tana Mekka lao umrah makkuli-kuli, mau kapitu mau ulang-ulang. Nako dina manessa, de te mangko nasu. Menre makkutangi ballatta. Oh, la korupsi menre. Masinna, ayana, nasaba iyaro maneng melo ipaccingi, aga de ko nawani. Melo ipaccingi ro dosata salama 11 uleng. Nasaba sebagai manusia biasa mesti engka kekurangan, engka pura ipapole pallawangenna yolona Ramalang. Dinawerenni Puang Allah Ta'ala Ramalang, kuni monro toba. Kuni monro ya kata-katai pamegai sempajang sunnata, pamegai puasata, pamegai baca Al-Quran, terus ada pamegai cappui Ramalang matu, cappui dosata, dan ini tuh tujuanna. Yang kedua tujuanna bulan Ramalang, engka ipake molaiwi 1 tahun yang akan datang. Iyanaro ipake molaiwi kehidupan dalam Ramalang peng. Aja lalo na iye pakkasiwiatta subuh nasenna, tarawehta, baca Quratta, sumbangatta, pappungkata. Jadi maratte matu jamaah, cappu maneng appalanna. Iyana yaseng melo i, melo ipiara, melo ibekkeri iyaro sarekkoammengngi mancaji modal matti mangolo lettu tau pemeng, apalagi mangolo matti ri seddena Puang Allah Ta'ala. Jadi, siddi tu pemahami kelebihan di sana saba iwerekki onroi yoloi toba. Dena pada agama lain makkeda, engka tu agama lain sitaung kita sisi massempajang sitaung harapanna. Yang pada ini, malah kelebihan ini, sellengnge umat Muhammad, wekka lima yolo iki, lalu kasisuanni. Boleh ku tu pasae, boleh ku mappagguru, boleh ku mappagguru, lisu ku misi memang, massempajang loro, muriasa. Muripaccingi nasaba musti engka dosa ipapole ri yolo ri Puang Allah Ta'ala. Dosa ku yolo, mubissaiwi alemu. Pura siku massempajang, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa idza qudiyatis shalatu fantashiru." Narekko purana massempajang subuh, lisu ko pemeng, mujamai jama-jama lino. Tapi aja, Sininna tau. Jadi, magi kita. Iparessa tokki tu dende. Iparessa ki. Ya, oh, tentu. Engka to kelemahan cede. Mesti engka, de nawedding sukku. La kamala illallah. Tidak ada yang sempurna kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga sukku. Oh, benneng ke malaikat massempajang, nulle malaikat engka to kekuranganna, kelemahanna. Jadi, engka kelemahan, purasi malaika makkeda, "Puang, engka to cedde ko makmum e, de, engka senna, makessing engka sala cedde, engka kurang." Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waddampengeng toni makmum e." Jadi, selamat ini. Makkeda malaika e, "Niga siparessa?" Mega kutana toi malaika e, makkuanno senni. Makkeda si, "Niga siparessa?" Makkeda, "Paressana sika ijina." Paressa. Paressa. Iyanatu na ko imang macca, saba itu ni imang, engka tu fikkihinna imang e. Iyanatu macca imang, imang bang, engka fikkihinna, engka khusus jaggui. Nah, jadi makkeda imang e denre, "Sawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Pakessingi ijita, pakessingi silempung-lempung ijita, sireppa-reppakeng ijita, naiya ijina sempajangnge, lempuna sempajangnge adalah pelengkap daripada salat. Pappasempurna sempajangnge. Iyanatu ko to massempajang, sikessi-kessinna sireppa-reppakeng. Kamana ko seddi ko tuli sujada lebba, aja na malebba ati. Biccui. Pakku malebba ati, dua kapling tanrui. Ini pada wettunna corona, pada wettunna corona. Ya, orang tu masalah sarang, wettunna tu corona tu massempajang, ketika apa, saya ada ulang setan tu, kepala orang setan. Jadi, sila-sila to massempajang, sireppei, bala makassi ko sireppei, ko sireppei, sireppei sibuta. Jadi, yang kakak jadi supaya lebih biasa sibuta. Supaya biasanya TKB ini ke depan, engka atau TKB, naliwa docinna. Engka to pada ko mangesi, pada ko tolak peluru. Atau, apa namanya, rupana, ini salah. Sesuai dengan sempahanna. Engka mato mallempu mami, iko engka tau jolo mappabidaan, assiddi-siddi muajareng kompenre lo umrah, naite rupa-rupanna takabbere ko tana. Assinna tu bermimpi behan. Ayo ni mami, paressa sini kita. Yang kedua, nagiling imangnge, magai supaya naitai kiri kanan, detto gaga tau mapeddi isi, detto gaga tau poso, detto gaga tau matekko, mapeddi uttuna, aja na malampe. Nabitta makkeda, poncokiwi sempajangnge. Aseng, poncoki katopai lampe-lampe tona aja yang sederhana. Sininna tu mabingung ya. Aja limatu, iya makkiro, makkedani malaikae, katopa, ijina, dena makasih ijina, dena sireppa-reppakeng, sibela-belangi. Aga gimana ko sejak kapan? Ko tau sibombe. De nisseng makkeda, mabbali-bali bombe na bali bolana, de nakkeda wada siattau, tappa sideppe massempajang, mabbere selleng, tappa, "Assalamualaikum." Bombe. Engka majjama nasaba bere jama. Sininna to malebbiku engka hadir. Tidak bahagia. Ya ko turungi tu lela kada di, na de tasewada. Sahabat de tasewada bolata. De tatarima Lailatul Qadar. 500 meter malaikat de nadeppe ko kata de nasewada ko turun Lailatul Qadar. Jadi, terus di mati. Di mana majjama ke bolata. Ketemu tu lagi Allah tu baik. Apa sudah apa di dalam bola? Jadi ke kuya si bola ni. Si bola tu ni mana? Aja jam berapa? Terus silakan. Pamana? Jamai cale nama itu ki. Aja di tu di mana? Aja di, jadi, koni mono dasari, mellau tuangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sininna engkae massempajang, wadda purna dosana. Massempajang matinro toki, itu kita ringerrang massempajang. Dende, na engka tau tarima keduanna, macam mana kita ini? Jadi, iyanatu yakkatenni dalilena, kamma jama dong, siaga senna mellau ri Puang Allah Ta'ala, iyano rasana. Ko engka mukki massempajang koe dende, macilakaki koe dende koe, 100 ki, de gaga tau tarima, macilaka. Jadi itu mabbina. Atau tu cedde perlu udah paham kalau kita berjamaah. Musti ipaham maneng nasaba meloki masuk sumpajang. De na to melo sekedar salat, maksudnya sekadar yang penting nasa pura sempajang terserah diterima sibawa diterima Puang Allah Taala tugas. De na cocok, musti berusaha. Massempajang ki dua rakang, aja na selorota. To makkeda, "Puang, purana massempajang subuh, makkuro bateku baca Fatihah, makkuro bateku waringerang, sigaru-garu takkalupae massempajang naekia de Puang gaga wellau, sarekko tajagai ka matu lettu loro." Makkuro sempajang nesa. De na titio lae, ko pasal. De na loro metere'e, de na sakkarang tauwe narekko makessing sempajanna. Paling sempajang la jammu, walau bingung ke hati. Itu kan, nah, mesti. Wah, itu siaga. Iwelli mani. Yakko laleng kita lupa ni to macilakan. Atau lebih mungkin ya kata-katai aga senna apalana tu lagi kue 5 menit, 1 menit, najamin kada huduru majalis ta'lim afdalu min salati alfi rakatin. Ihadiri kita kasih majelis ta'lim, mangkai mengkai apalana, mengkai nilaina. Naiya tau massempajang sisebbu rakanna. Karena kata biasa massempajang. Dia maka, tapi lolongeng ki apa? Pada tau massempajang sisebbu rakanna ini, ada kita nampak. Maka fitnah. Penuh. Siku makero ya, kena niro hadis ya. Dia tempat umat deh. Nah, jadi katuju de perlu tai-tai kalau massempajang, perhatikan Imam Syafi'i, ini kong ke imam talainnya ya, dia santai. Makkeda, ya ko itu imam, imam napahang ya masuk. Imam dia napahang, subhanallah. Magai, ya ko gini makkeda imam, menghadap ke utara, serong, itu adalah bahasa isyarat. Parentana imangnge makkeda, "Iko maseke melo mappagguru ko SMA, adde'no. Iko maseke melo passui sapimmu, adde'no. Iko maseke melo pasae, adde'no. Iko maseke melo pandang, adde'no." Nasuroni madde tu imang. Tapi yakko meloki macceri Imam Syafi'i, aja lo pakero ko de napura mappakero. Itu bahasa isyarat. Bettuanna, maseke'e teme, maseke'e melo bolana, maseke'e melo mappanre manila, assuni lisu. Aja tassu narekko de nakero imangnge ko Imam Syafi'i. Ini ko Imam Lagapuru e. Oh, bingung ke hati. Masyarakat apa waktu itu? Nah, jadi, jadi mana ini? Nah, jadi, makanya engka hadis rampe Nabitta atau tolong setiap jama sepanjang de na to kedo atau iya pada to kedo ko atau de mange engka malaikat itu melo doang. Iya ta'angkabuna malaikatu minas sama, makkaturu-turungi malaika pole ri langi'e na lao ri tanae melo doang ki massempajang. Makkana pau, engkaro yanu lebettu meloi mapparengngala sewe. Pamegai timbangenna gabana. Engkaro yanu melo mappasae, pamegai matu terada balu'na. Engkaro yanu, kasenne massalangi benena pasuli-suli masija. Engkaro yanu, ponconada aga persoalan itu melo doangki. Iyanatu barakka seng bere jama. Bere jama itu mabbarakka. Mabbarakka ladde bere jama. Engka tau pute tella Abdullah bin Mu'affal. Buta di lo mabbere jama. Aga napake? Turung napake lo mabbere jama. Nasio, napasisioi bolana sita babanna masigi lo tau. Iyanatu napake. Nikatellu buang, nikatellu to ora malaika makkeda, "Eh, Puang, nasaba Mu'affal mabbere jama, addampengi dosana, addampengi dosana." Yang kedua, bossi monri, makkeda si malaika, "Eh, Puang, addampengi manengi dosana, lise bolana, Mu'affal mabbere jama." Buang ketiga si, makkeda si, "Eh, Puang, patama manengi suruga umma'na Muhammad, pura baca kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasul." Jadi baca itu. Siddimi tau mabbere jama, nabaca mentoki, diterima. Najantu. Tapi ero tu dakwah ketiga engka kallolo timangi. Nappa nakokko nanti lo masigie. Nanti lo masigie makkedai ero Abdul Mapa, "Loro nak majjenne massempajang siba." Makkedai ero kalloloe, "Iya, dampa-dampa ki iya wassempajang." Magi de massempajang, tania tak tahu. Oh, jadi ini natambai. Engka tau naseng tena sempajang, ternyata Nabitta makkeda, "Al-farqu bainal muslim wal kafir." Perbedaan antara Islam dan kafir itu adalah salat. Iko engka selleng naseng tena sempajang, iwasengngi akhirnya jodoh pada beda. Nah, kemudian sempajangnge, sempajangnge pattimpa'na decengnge. Iyaro tette subhanallah, kadang engka tau makkutana, makkeda, "Mappuasa ka tapi sempajang, appuasa laloki?" Engka tau makkutana, ya Allah, makkeda, "Wedding ga tau massumpah narekko kenreng?" Tak waja enreng. Subhanallah. Pangkeduaan di saudara. Man mata fa alaihi dainun. Nigi-nigi mate, nawelai inreng al-arwahu nyawana, taggattungki palaonna langie nennia tana, gangka diwajanna painrenna, akhirnya senna, ahli waris. Subhanallah. Nah, jadi gampang. Kan taala binatang inreng, inreng. Nessori moni ko inreng nade wajar. Ya kan, yalai decenna ro tau, tau yonre, inreng ko idi, pura si matu, cauni naseng cappuni decenna, ya beressi, alasanna, jana si tau mappakinreng, lette lokko tau mappakinreng. Jadi itu lebih hati. Nah, jadi, aga ni dene, jadi, makessing itu dene, ya, kesana, nilolong kepala. Nilolong kepala, sininna engkae, buat gampang, anu dosa. Atau lebih ke hadir. Nah, jadi, iyaro dene, misalnya mudah-mudahan bisa suka dene, lolongki appalang, mancaji matu, mangolo matti, ri raja Allah Ta'ala. So, salama, matti semua sahabat paham, mampu aja udah. Maka semua di matu, makkapliki, kapling, kapling. Kaplina pabbere jamaah, kaplina passumpajang subuh, kaplina passumpajang wenni, kaplina aga senna pabotoe, boto toba e bahasa. Kaplina passabu-sabui, kaplina pahhalu-halu. Ko tobai, ko de na toba, laingngi onronna. Ko lebih ko biar jadi aja tu siapa. Dengan lagi ko sepaham makkeda, no tak toba supaya sibawa tokka matu pabbere jamaah. Wabillahi taufiq wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.